Angimdzingi lo lakhaya. Mina ngiyafisa sasihlaleni phase sikhuluma. Sikhuluma ini? Lokubethe lo mfana sitagcina siboshiwe. Lalela. Sort of with us bo. Angene nabo sort of beni. Anginamntwana mina. Bangabe mina ngata lo ukuthi phela ngikhombisa intaba. Wathathe wethu lo mfana ngasho ngathi wathathe wethu lo mfana. Ngizawusandibonela ke nabantu babeni. Hey ngabe sayita ubani? Kuthi ukhuluma sawani uyathatha ngakufaka imbumu lenizabene edinga ukudzinga fusheka lana uhambe uyekapho uyanganyanyisa hawu ngafona ukuthi nanzi batami sonke isikhathi iyobanjwa ngileshone nayo angizinawo phela uyahamba manje kuyiwa kude lengakwenza mina angizonihlekisa ngami ukuthi mina angitshali anginambana ngizama kuthatha nangithabiso fana dadepho ngimfake esiswini sami awufuni umfana ubhubile nyalo uyahamba nami ngiyahamba nakuhamba umfana nami ngiyahamba kude lengena Okay ngicela sikhulume ngosami ngiyacela onke malanga sinemithimbo lekhaya ngendaba yalo mfana ngiyacela Salome ngiyacela Nkosi okay uzangene njani ke mina ngiyacela ngosami uyahamba thabile okay ngihamba naye ngoba shothi unyanya mina ngoba ngingatshali ngizama kumfaka eswini awufuni ngizama ukuthulisa awufuni onke manje sengahlala ngivika timbaba Nkosi yami ngiphuza sami ngicela sikhulume phasi ikhulume ngathi ngasho ukuthi sikhulume nowani soshe ikhuluma njalo ngoba sesiphethe ikhwapha asamsekhaya angiva nimele uyafanisa ngiga nasiye ekhaya bese wena njani umfana ikhulume lethathe somdala nawe unemalungelo Okay asambe naye ke ngikhona kuza wena Salome hambe naye bese lo mfana uzongifotha khona hlala naye sawukhuluma endlini sami masambe Sabe? Lona ngathi sifuna kanti sophinde siyele endlini akudleleza ngelizwi asisambe mfana ngizenzela mfana ngathi ngosami ngoba uthi sokhona hlala asasiyomva sifika hlala konke ngonile fine but ngiyakhona ukubuza asisambe thabi sasijiki Sabe? Asisambe iyobanjwa ngileshone nayo njalo ngabo lesithathu nase kubumbene insimbi yesiphohlongo nzambama kuluma Ungani ukuthi nophi makwakho iphindze iphindve ngemasonto nase kubumbene insimbi yesihlanu sihambaba uze ungaphuthelwa iyobanjwa ngileshone nayo
Iyobanjwa ngileshone nayo njalo ngabo lesithathu nase kubumbene insimbi yesiphohlongo Nzambama. Iphindze iphindve ngemasondo nase kubumbene insimbi yesihlanu Nzambama uze ungaphuthelwa. Iyobanjwa ngileshone nayo. Ngifuna nichaze esikwenteka. Kwentekeni kahle. Angisicaphata wena. Khuluma. Lo. Ngomokoti. Khuluma. Unabe. Salela futhi. Lompoto wasimelane. Unani mfowethu? Ngizamtshela uma. Unabe. Unani mfowethu wasimelane? Ngomtshela uyangethemba mina. Uyangethemba mina. Usuka uhambe emotweni suka. Suka. Hamba. Lima le. Ngifuna nayisoze yahlakanipha muthi. Uthini khuluma? Uyangethemba lo mfowethu. Uthini? Mina ngisengakusocongela yena nangabe nje ufuna sikusebenzele. Ngakusebenzela mina. Lo mntwana ngamsoconga noma namhla ebusuku nje ngangena kuye lo yami. Uqala ukukhuluma ke nje. Qala ukukhuluma ke nje. Ngathi lo hlakaniphile futhi. Ubukile. Lutho. Ngifuna konje ndakwendela. Khuluma. Hlala la. Yini lo mjizelo yathi namhla afuna sidibane. kuphi? Afuna sidibane le club. Manje mina nangifika kwenza ngimcishe. Lapho nje bese ngiyabuya ke mina konke okutshela ukuthi sengihambisile ngemission. Noma kanjani ngithembe nje. Thembekile futhi naye ngiyakangithemba. Luculo. Ngakho naye angithemba. Luculo. Lokhu uyathi vele ukuthi mina ngikwenze ngela timbo yethu. Yeah. Ngale mfo nje ayishaya nje ngingekaboni nokubona phela kwenteka nje. Nabani kuthi utawubona sifunda. Yakho ufuna ngandele into yinye. Bese ufuna ngandele into yinye. Yebo. Tangisida. Khulumani ke nithi nikubitela ini ke lana ngithi ushikishima ikhono kanti niyangihleba nanithole isikhathi nobabili. Hayi kude kuhleba sisenza manje nangabe ikhulunywa iqiniso kusuke ngaseko. Phela wena ufikile vele kimi uve nganako kuwena kuhamba ufafathe emzabeni tinga kudzinga isikudle nawo naka ukuthi nebantu ababhutwayo bangakodle magoya yakini lebe ningahodla ngosho yakhona khuluma ndzaba bami letinga Okay, asiketi ngaleto nyana. Asiketi njengale. Sengumzalo yena namuhla ngoba kachabo nawulo nawungihleba kulobo ngasumzalwane. Awu memzalwane. Angisevele ungumzalwane, soyayiphika nyana. Ungabe ngobrush utangigcolisa. Awuzalwane. Iyobanjwa ngileshone nayo njalo ngabo lesithathu nase kubumbene insimbi yesiphohlongo Nzambama. Ukuthi neophi magwabo. Noma uhlala yini emakhaya. Iphindze iphindve ngemasondo nase kubumbene insimbi yesihlanu Nzambama uze ungaphuthelwa. Iyobanjwa ngileshone nayo. Lento ngifuna ukuthi ungendele yona. Ngithe inombolo yakhe simshaya. Nyalo. 78. Clever. Ngidibana kuphi? Mfamisa kudibana kuphi? Ngama ngidibana le club. Eklapini. Okay. Ngifuna ke inyalo. Yef. Umbidi. Ngitamthembisa kuthina ngifuna ngidibane le clubini. Angifuni la kunebantu khona mina. Ngifuna ke inyalo. Umbidi.
sina umbida umtshele ukuthi akede anyway lapho khona kutabe kude bantu Akahle kanjalo ngoba vele kune mission befuna siyishaye nje insimini. Ngamshala ngimtshela. bithi inombolo 78 32 3653. lakhuluma khulume kahle bekhulu khona sotaba yi-out yethu siphila nawo ye fasa kinopho baba fasa kinopho fasa Yeke ukubhayisa wena. okhulume naye Hey Braten. Ya mfowethu. Sengikhulumile ke nalomfana lapha. Ya uthi tonke letinyoni zihlangene. Nalamanje lahlangene. Thina wasihlangane nje la. Hayi ke lapha siye club kenyalo. Hayi sitawuhlangana khona ke mfana khululeke. Shaphu simelana. Hawu sitawuhlangana sima-ground. good Sitawuhlangana ema-ground. oh phila nawo smart sambe nawo awuyebusana Khuluma uthini? Enzaba yathi phela sihlangana ngale ndzaba yale yemfundisi. Ifundisi lo kwadla. Tube nje sinyembose hey. Uyayibeka livesi lo. Ngisho la seniyenze betinganzi. Yibo umthetho phela vele nilita nayo kenyalo. Umthetho afuna abekwe. Uvalo nengwadla naye yaye emfundisi lehamba igwadla ukuthi lemantombazane. Senguwe lo yasokhuluma ndzaba tebani. Ngiyamtshela mina ngisho nalo umntombazane ohlala lekhaya ngabakhanza bahaga nemgwaqweni. Umfundisi lo ungcolile sibeka umthetho abazalwa lisondule futhi toqonza lithinze ingqondo tihambile taphinze tabuya tibuyile ngiyacabanga into lephilayo hayi lo hamba ningiheba nasibeka umthetho emhlanganweni ekomiti uthi kubekwe umthetho umfundisi lo yahamba ogwadla olungise inkinga tasekhaya lakho babahlaya badlomba lobhane mfatho ngingasiphathwe ngumuholi longathikithe enhloko Uye nalo sisalela amafefenyana. hawu ke Lokho suthawu membi kwethu nje anda leti gadagela tendako. Vele nje asakaphashele ekuceleni. yokintobhatane nguye Nete kwelete. Uyithanze kabi phela imali. udize amantombazane Ikhona nemali. Emadini. mati Emadini. uyithatha udila la Udila ngani? usakwenda ngathi awaphe udila na duma kude kolomlula emnakeni Asane mfaka tingizabata kamkhonto. Asane menje. hawu siyashisa kwakusona Asike ngato la. asangahambe Lena shonela sithenza bayani. yophekela umyeni wami lishone vele la ngafika ngophekela umyeni wami nalamba niyofuna emadvutse Wena kodwa lopheka nje ufuna simthandazele nalo umyeni wakho into oyekela nokucabanga. umthanda zibona nani amadimoni oludimoni nguwe Uyaxolisa. Ngingaqondi. wena uhamba ufafatha nizaba Angiphinya yetingathini Hambe vele uyangenyanyisa wena. Uyangenyanyisa Halo ngafuna sesambe siyobona sibhamisa duma ngodi ngafisa. Uyafuna kuya mina wangitshela ngakhona ngothandazela nami. Angidzingi nje. Wasibona. Lana khale la ngibuyeni. Ubona utadibona. Hayi wena utadibona. wasibona yini lesibona. Angisibona kodwa washo duma ngodi. Wasitadibona. Ngithi mina. Bese thandazela nami. Unemanga wena. Ngiyakhona khule. Sengihambe lishona ilanga ophekela hlamvu inkosi yami. Silibandla lakayiyawubanjwa ngileshone nayo sithanza kubonga kakhulu kwesekelwa ababukeli be-Channel S. Siyethembisa ukuqhubeka nokunithokozisa ngemidlalo yethu. Nangabe imidlalo yethu ikushiyile lapha ka-Channel S phindze uyibukele ka-YouTube. Uvele usearche iyawubanjwa ngileshone nayo noma usearche Fakazi Khanyile. Uthokotele imikhicito yakayiyawubanjwa ngileshone nayo. Basenza njalo. Ngiyojabula ukuthi nje basenza mhlawumbe bazosoma ngeyabo ingoma phansi beze bazocula bazalwane. Silalele umculo wabo. Amen. Nami nje ngicela ukuthi lofaka yalofaka esike safakile hayi. Lanithandana nami ngesenza ngifaka yamazwi khona sibukele. Amen. Jesus. It's what
Ngicela nibuye